Agar. Ishee. Kotta this. Kotta. Wato ko sigaban. Maiki nagan. Kona kabab. Wato ko sigaban. Dia to ko dura mujang kun naga turte. Naga te kaya shi na brate si mana nama pate. Itu mana nama lu cedete na baragate. Uji galgala lu cedete. Uji galgala demte kaza makinan ne. Ishi dia to ko dura ati fayyama na normal turte. Naga ku. Dia to ko asita kastate kana. Nagmano jeda mana nama kisana jeta dure. Nagmo ko tane shi gojune na tae. Tene galgala na jeda na mo ji. Ishi. Jadi gavan aja cuma galgala gavan jene aja sudah kamu. Dan Asal magarman itu. Mabratali. Okay. Isa dura garu aku majuli waran abatan kanan agak terus. Hampir pendema, kamar balik pendema. Sore itu. Okay. Satu sih cabe. Tanah. Lafe? Lafe, ini derajat musta. Derajat kesejarah. Lafe ki kira-kira bahasa ni berarti kesel? Kesejarah. Kesejarah jalan raya kesel. Jadi, ini sibuk kesejarah ni utani, ini berarti kesel. Ini mau Yeroo untai tu. Orang mana gagal mu nana tenera, nanya kan nazara tu. Gofta, macam kuni, aku mako kanaf aku majol dari otak ko kana, mila sih ni nabat tede mater teka desa dengan kerja tu kodura. Kono guya ke saule kuni tikenna me, mana yara di tikenna ni. Mila sih ni ndem tuntal kuni, erkafur era, erkafur era, erkafur era. Eki kabir duban erkafurera makabat kanin ma kana fura kullu sadan waaqayyoo tokkoon miilla biratiin keessa gale kana animmoo maqaa yesuusii miilla normaalitti deebiseera eki duban qabisri yesuusii hika berada Naga, takkan mantatu kan jette. Demun dende sokkana mari ashe gidula nan bisa kan jette. Tarre di ashe tinde bisa harra. Amin. Lora kimbravania. Tarre di ashe tinde bisa. Amin. Hiki minna kanarra. Hikirra. Daviga. Kau hikirra. Isis. Daviga. Tarre di ashe tinde bisa. Digimt. Ige Yesusin. Tarre di ashe tinde bisa. Baira. Digimt tu. Baira Davi. Tarre di ashe tinde bisa bisa. Arka ke salat kabai fatta. Digimt. Ada kaset. Jirenya shit. Naga shit. Epa shit. Gadi shit. Demera. Tidemera. Ibe koi. Furan demera. Chori. Tai. Sagala ke kaset sari jibe tok. Okasi. Okasi. Lama. Sadi dalura. Okay, cut. Abad. Kantel abad lemah saja. Tengok angke. Oh, baiklah. Apa berabad tem? Abad tu me?
Come on.